Et castigatio mea in matutinis. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Anaphora per rabies. Satellitem Christum rapit, fortius iuvenem nostrum et singularibus leximus. Qui sponte veniunt crucem mortem subire innocens, vitamque resortibus ut laco vinctus trahitur. Amore vinctus bene afficire nos per gratiam, cum vinculis continuo dissemus neque restringere. Absolve, Iesu, servulos a criminum ligamine, et liberos a daemone constringe amoris lexibus. O dulce Iesu, gaudium hoc intra sacri corporis, culpas meis remittere et dignare dona gratiam. Tuis in late vinculis, Iesu, tibi sit gloria, cum Patre et Sancto Spiritu in sempiterna saecula. Amen. Ego te eduxi de captivitate Aegypti, de mesu Pharaone in mare Rubro, et tu me vinctum tradidisti principibus sacerdotum. Dirumpisti, Domine, vincula mea. Tibi sacrificabo hostiam laudis. Oremus. Absolve, quaesumus, Domine, nostrorum vincula peccatorum, ut a corporis huius vinculis expediti, perpetua libertate gaudere mereamus, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus panibus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adeste pacis angeli, descende caeli nobili, alasque vestras tendite et membra Christi condite. In caelum impetum in aeternam adornat floribus, quae flexi adorant caeli textum veste privant milites. O differens excelsior vestes lubitras solimas, tenunt Iesu proprias et exeunt trahunt. Vestes velut nix candide, visae in tabore explendide, modum vescunt sanguine divisae in hoc Calvario. Impressa sunt quae dixerat aviditum praeconium, artificiam intus tunicae fecere sortes arbitras. Precamur ergo supplices, te saeculorum conditor, sic spoliatum vestibus nos induas virtutibus. Iesu, tibi sit gloria, qui passus es pro saeculis, cum Patre et almo Spiritu in sempiterna saecula. Amen. Milites ergo cum crucifixent Iesum, acceperunt vestimenta eius et fecerunt quattuor partes, unicinque militi partem et tunicam. Diviserunt sibi vestimenta mea. Et super vestem meam miserunt sortem. Oremus. Deus, qui per Unigenitum tuum lamentum mundo salutis remedia contulisti, concede nobis ut spoliati vitis virtibusque adornati, ante tribunam tuae maiestatis in veste candida praesentari mereamur. Per eum Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sigma talem nullam propet, dulce ferrum, dulce lignum, dulce fontus sustinet. Flegete ramos arborata, exhalata viscera, et iornem destatite, quem redignat civitas, et superbiter valebent benedicti stipite. Sola linea nuncuisti penet omni vittima, atque portum praeparare margam mundo naufrago. dictum sententia, infinitam caelestia interfecit arcum. Salvem donam sive tuis utique mente facto, orationis nuntiae caeli pontificavi. Rex iste virtus portium magna solus efficis, cuius peccatum praesumus audit benignus supplices. Deo Patris in gloria eius quaestoris Filio, cum Spiritu Paraclito nunc et in omnes saecula. Amen. Helena Constantini mater Hierosolymam venit, ut crucem Domini invenieret. Ora pro nobis, beata Helena. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Preces familiae tuae quaesumus, Domine, clementer exaudi, ut sicut deferindo beatae Helenae studio ubinque gaudent, quae electa hic desideratum sanctae crucis lignum invenit, ita eius meritis et precibus in caelesti gloria semper gaudere mereatur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Vetus deorum exeat, salinis tronem cernere, non imparatus splendidor sed concuserunt ibrio. Conventiones noctibus et omnium longissimus, cum multitudo opprobris norat accescit asperis. Hoc Isaias dixerat corpus percicientibus, premecenas felentibus multumque consumentibus. Induit Christi pacem amolescicerunt animam, ac lactatus vertice non est in eos sanitas. Vidisti, Moyses, hominum in rugo ardenti fulgidum, sed nos videmus languidum et spinis sputo sordidum. Dum vero Isaac typicus damnatus modo cernitur, ut aries in vepribus sixentibus eucingitur. Precemur Christum lacrimis proclami decor cineam, spinis flagis arundine ut nos coronet gloria. Amen. Ego dedi tibi sceptrum regale, et tu capiti meo imposuisti spineam corona. Flectentes coronam de spinis. Posuerunt super caput eius. Oremus. Deus, qui in Filii tui humilitate insanem mundum exercisti, concede propitius ut superbiae corona abiecta inaccessibilem coronam gloriae consequamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. No camera, get inside. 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 Please, get inside. Inside. Get inside. Okay. No, pardon, pardon. Till here. Susceperunt Iesum et deus eum, et paras ibi crucem ex ibi dictum qui dicitur Calvariae locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum. Fonderunt in manus meas et pedes meos. Dium elogerunt omnia ossa mea. Ore. Domine Iesu Christe, Fili Dei, qui hora sexta pro redemptione mundi crucis patibulum in hoc Calvario accedisti, et sanguinem tuum pretiosum in remissione peccatorum nostrorum spudisti, nec humiliter te peccabunt, ut post obitum nostrum paradisi digna animas nostras audenter introire concedas, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Illustra es qui perlegis. Lepus simplex corporis omne libera Redemptor passioni delictus, Agnus in cruci servatur immolatus stipite. Ecce corpus, ecce langues. Sciat clavi lacea nite corpus perforarunt, nuda manat et cruor terram punctus astravutus volabantur flumine. Crucis patibulo membra die lacerata, virgo mater aspicit impecantur nobis patrem, es felicem exitum. Erat autem fere hora sexta, et tenebrae partem nuntium in mensam plenam usque in horam nonam. Et obscuratus est sol et velum templi scissum est medium. Et clamans voce magna Iesus ait: Pater, in manus tuas commendo spiritum meum. Et haec dicens, Qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Iuxta crucem lacrimosa. et flagellis subditum. Vidit suum dulcem natum moriendum desolatum, dum emissit spiritum. Ea mater sponsa amoris, ne sentidem in doloris, parcut eque cruciat. Caput albe ad cor meum in amando Christum Deum, quod sibi complaceat. Crucifisso condolere, pone caeto misero. Iuxta crucem tecum stare et me tibi sociare, in quantum desidero. Amen. Sed Iesum matri fixantem iuxta crucem, et discipulum qui dilegebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Quaesiam martyrem, ora pro nobis. Quae iuxta crucem Iesum constituisti. Oremus. Interveniat pro nobis, quaesumus, Domine Iesu Christe, nunc et in hora mortis nostrae apud tuam clementiam beata Virgo Maria Mater tua, cuius sacratissimam animam in hora tuae passionis doloris Claudius pentransivi, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.